Gwarchodfa Natur Genedlaethol Cwm Idwal, lle sy'n enwog am ei ddaeareg a'i hanes rhewlifol, ond tu hwnt i'r creigiau a'r clogwyni, mae yma hefyd fywyd. Bydd Cwm Idwal yn deffro yn y gwanwyn cynnar. Mae planhigion Arctig alpaidd prin wedi goroesi yma ers oes iâ diwethaf. Y tormaen cyferbynddail sy'n blodeuo gyntaf, gan liwio'r llethrau'n borffor. Bydd planhigion Arctig alpaidd eraill prin yn ei ddilyn. Tydi blodyn eiconig Eryri, brwynddail y mynydd neu lili'r Wyddfa, yr enw arall arno, ddim i'w weld yn unman arall ym Mhrydain. Bydd rhywogaethau'r coetir hefyd yn ymddangos, suran y coed, llygad Ebrill a blodyn y gwynt i gyd yn awgrymu bod hanes coediog i Gwm Idwal. Yn ystod y gwanwyn, bydd adar yn dychwelyd i'r cwm i nythu. Gwelir côr-hedydd y waen yn aml yn perfformio drwy ganu a hedfan yn uchel, cyn gostwng yn ara deg yn ôl i'w guddfan. Mae adar eraill fel mwyalchen y mynydd a thinwen y garn i'w gweld ychydig yn hwyrach, wedi siwrna faith o gyfandir Affrica. Erbyn yr haf, mae'r cwm yn llawn bywyd. Mae clochdar y cerrig i'w weld yn clwydo ar ben creigiau a llwyni. Eu cân yn swnio'n debyg i ddwy garreg yn cael eu taro yn erbyn ei gilydd. Yn llefydd gwlypach y cwm mae llafn y bladur a phlu'r gweunydd yn rhoi chydig o liw, a gwelir planhigion cigysol fel tafod y gors a'r gwlithlys yn dal pryfetach yn ei flew gludiog. Bydd heigiau o bilcod yn casglu yn nŵr bas Llyn Idwal tra mae brithyll hefyd i'w gweld yn y dyfroedd. Mae'r lefelau isel o faeth yn y dŵr yn galluogi planhigion fel mynawydlys a budoglys y dŵr i ffynnu. Mae Llyn Idwal yn gynefin arbennig sydd wedi ei warchod gan statws cadwraeth rhyngwladol. Dyna pam mae gofyn i bobl beidio nofio yn y llyn, er mwyn gwarchod y cynefin bregus yma. Mae gwahardd pori yng Nghwm Idwal wedi galluogi'r rhostir i ffynnu. Mae grug a grug y mêl yn blodeuo yn hwyrach yn yr haf, gan droi'r llethrau yn gymysg o binc a phorffor. Mae llus hefyd yn tyfu rhwng y grug ac yn denu'r gacynnen llus prin. Gyda dyfodiad yr hydref, bydd Cwm Idwal yn newid ei liw, o wyrdd a phorffor i gymysgedd bendigedig o frown ac oren. Mae llawer o'r adar yn cychwyn ar eu siwrna nôl i'w cynefin brodorol dros y gaeaf, unai i'r tir isel cyfagos, neu yn cychwyn ar daith am filoedd o filltiroedd tua'r de. Mae Cwm Idwal yn le garw yn y gaeaf, gyda gwyntoedd cryfion a glaw cyson yn gyffredin. Pan fydd y tymheredd yn gostwng, gall y cwm fod wedi ei orchuddio ag eira, a gall hyd yn oed y llyn a'r clogwyni rewi'n gorn. Ond tydi'r gwanwyn byth yn bell i ffwrdd, a buan iawn y daw bywyd yn ôl i'r cwm unwaith eto.